Nangisayangkat ti Municipal Federated Parents and Teachers Association iti Paway Ilocos Norte babaen iti panangidadaulo ni Mr. Dana Langgaman iti maysa nga bloodletting activity ken panangisayangkat dagagayem ken rabsat iti maysa nga parapol nga daytoy ket napanunutan da tapno ti kastaket adda iti agbali na pundo para karigiti na dumaduma nga proyekto karigiti so amin nga pagadalan iti Paway Ilocos Norte halang iti Paway no diket iti entero probinsya nga Ilocos Norte. Kadayta gundaway gagayem kerabsat ket intebuyaen dati nagbalin nga programa iti Malagip Integrated School iti Paway Ilocos Norte. Gapu iti na impapuswan ken napudno nga panagserbi ni Mr. Dan Langgaman akas mangidadaulo ti Provincial Federated Parents and Teachers Association karagiti agad-adal dagiti pada na anaganak ken dagiti mangisursuro iti DepEd Ilocos Norte ket na dumaduma programa ken proyekto ti dadaulwan na adagitoy ket suporta ti PFPTA tapno di kastaket matagiben dagiti programa ken pagsayaatan dagiti isu amin na pagadalan iti probinsya. Itay laeng kalabes ket naisayangkat ti maysa bloodletting activity iti Malagip Integrated School iti ili ti Paway adaytoy ket maysa a proyekto ti MFPTA adaytoy ket dakkel makatulong kadagiti kaprobinsyaan no kas bilang man adda dagiti agkasapulan ti dara kang runaan na dagiti nagidunar ken dagiti kakabagyan dagitoy. Actually daytoy ket inorganize ti MFPTA ti grupo dagiti Municipal Federated Parents Teacher Association ditoy iliti Paway ta kayat miti makatulong kadagiti at taga Paway matlang agbalin detoy nga blood bank dagiti naganak ti naduma-dumang eskwela nga dagiti tumatlang ti mausar no kas pagarigan mausar dan tumatlang dagitoy nga dara napindasunay detoy kaputa nakipagpartisipar dagiti naduma-dumang eskwela ditoy ket ado dagiti na ukunta yung adara kinagpaisuanan na impaimad da kada tayo detoy voucher kadagiti so amin nga nagdonar ti dara isu damot lang ti priority nga maikan no kas pagarigan makasapol damot lang ti dara. Kalpasan ti bloodletting activity ket naisayangkat ti paraffol adaytoy ket pinangsubstitute da ti agtinawen na popularity contest tangamin kuna ni Mr. Langgaman ket madamapay laeng ti COVID-19 pandemic adaytoy ket napanunutan na para metlaeng dagiti pagkasapulan dagiti agad-adal ken dagiti pagadalan iti Paway. Actually napanunot ko lang detoy kapot ado dagitay sipod nagpresidente tayo ti federasyon dito iliti Paway may sa dagiti nagkiddaw nag-request ket adumaten dagiti na ipaitayo ngem mat nga mabalin nga kankanayon nga gitad tayo. So kunak kanya da siak ti mangited ti premyo ngem isuda ti aglako ti ticket ket amaragsakan akmat nga mangipakaammo nga imabot iti 400,000 dagiti proceed iti dati nga parapol inlako dagiti eskwela dagitoy dagiti naglakwanda maitid matla ang kadakwada. Kadwan isumot lang tikang pundi-pundi. Kuno pagbibingayan yung igwan? Hindi, numano tinalakot eskwela, isumot itikbaling nga pundoda. Kaya't ado detoy nga maitulong kanya, daga po ti nangnangro na tattaket awan dagitay popularity contest sa eskwela. So dahil ti may isa kadagiti na panunod ko nga at least man lang at iti pundo nga maited kadagiti amin ng eskwela dito iliti Paway ken kang rona na ti amin imunan nga naibagak kanyada nga amin nga presidente ti amin ng eskwela ket addan iti honorarium na so nangrugidan nga nag honorarium ket hamot nga mabalin nga aggapo ti pundok ti honorarium dano di ket aggapumot lang no ano dayjay naglakwan ti ticket may sapay detoy kadagiti naiplano nga maitad kanyada. Nagyamanan na dagiti so amin na tumultulong kadagiti ganwat na itibiyang ti Provincial Federated Parents and Teachers Association tangamin ket napintas ti bunga na dagiti proyekto ken programa iti karaytoy inna panangidadaulo ti nasao nga asosasyon. Kadagiti so amin nga kakadwak ti Municipal Federated Parents Teacher Association ti Schools Division of Ilocos Norte agraman maten kadagiti na dumadumang eskwela ditoy Ilocos Norte nang rona ditoy Paway
thank you tigtul-tuloy nga support tayo kahit namnamaan nyo nga aging gana nga kapailan tayo tumulong tayo kasapulan tayo lang iti panagkaysa nang nangruna itatanga panawan iti pandemya laglagi pan tayo at dalat ta tinamnama oray pandemya. Dinayaw ken sinaludaran ni Schools Division Superintendent Dr. Joan Corpus tinapintas a panagkikin ng mayet dagiti mangisursuro ken dagiti naganak pakairamanan dagiti opisyales ti Municipal Federated Parents and Teachers Association Paway babaen iti panangidadaulo ni Mr. Dan Langgaman. Congratulations kada kayo amin gagayam ken kakabsat. Tayo today ko'y nga malen, you are now going to draw the lucky winners from the project that you have started. Actually, kagayam ken kakabsat, this is the first project or income generating project that has been initiated in the schools division at this point. Tawang payment ti nag-request iti sabsabanipay nga activity from the different schools. Kaya dito inarami nyo gagayam kan kaabsat, I really commend you for staging the first raffle draw, no? For in order for you to generate income for so many purposes. Amo nga do dagiti kaya iyo nga pakaibanagan daytoy nga raffle draw yo apo dagiti income nin kayo masapulan iti daytoy nga raffle draw. Ket sapay kuma sa mausar iti nakaisang ratan na kakabsat ken gagayem. Nakami iti DepEd akit pagyamyamanan nila unay dagiti tulong yung kada kami. Asla ko magiti embudo kakabsat funnel. Lugar-largaan nyo ka magusgustuhan ni. Saluhin nila ta. Yes. Because tidapet ako ket saan nga maitad amin nga kasapulan dagiti agad-adag. So therefore we accept voluntary donations. We accept your generous donations in whatever it is, in kind or in cash. So again ako itutuloy tayo kumadetoy panagkikinayomet tayo, panagtitinolong tayo, tapno at adapay nga ma-attain tayo dagiti objectives, dagiti goals tayo for the cause of education, not only in our place but also in the entire province of Ilocos Norte.